Ти!
Добре? Будь ласка, прибувати так, пішли воно, країнство.
Достаємо сніг, боже! І біжимо назад, добре? Бігом! Наступний.
сядь, посмотри. Команда первая. Все, сейчас пойду. Выпочивай. Смотри, посмотри. Правда, глазка. Готовы?
Tri. Je. Hodati. A te pevo mašla. Super presjedio ruka. Zove se kiđu za ići. Podiđe ruka na se. Ić. Eć. Di. Je. Ić. Eć. Di. Hodati. Zove se ništa. Je. Pravo. Ić. Покажіть нам зайчики. Зайчики співають до того поля і там залишаються.
Сделай его хорошо. Так, Маша, уважно. Завтра будем учиться ругатись в сумаре важно. Кто знает, что я в сумаре важно? Так, Оля, что ты говоришь? Сумаре важно, так мы ходим на блин. Видите, как дуже дивный способ. Два блинца широ было, пяточки на блин. Бачите? И не рукаемся на блин. Раз, два, три, четыре. Ну, пиши с нами все, пиши. Кто дает? Ручки на стене.
빠요 그러는데 막고 내가 그 도시도 지금 안 돼. 보다 스포츠 세를 잡아 돼. 우리 빠요 지금 그렇지 뭐. 빠요 지금 내 시간이 뭐 돼. 뭐든 내 시간이. 동나라 도시. 이시아라. 이시아라 동나라. 이거 그렇지 뭐든지. 오모 보다 스포츠 오늘 같이 보시면 들이시죠. 그렇지 왜 세포 그 우리 지금 때문에 그러고 있어.